he ton ti si. Pathian he tonnak ti si tutan zong hi biatlang hrim ka khuaruahhar. Tutan cu Bawipa nih biatlang a kan pekmi hrimhrim kha khuaruahhar si. Nihin chun zong ah hin Kawl holh in ka chim i biatlang an ka pekmi kha Bawipa he ton ṭhiamṭhiam si. Atu lio hrawng cu Bawipa ton hi kan duh tuk cio. I Bawipa ton duhmi thawngṭha chimmi zong nih Bawipa ton duh tuk cio. Voikhat voihnih an ka chimmi cu thawngṭha chimmi nih Bawipa a ra cang lai an ti e an ti aw a cu ra lai hin cu ka ti. I, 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 i tim cia du an ti e ti a i tim cia du timi cu Mirang holh in preparation prepare to an ti an ti prepare cu hau lo ready lawng lawng hau. Nawl a ngaimi cu ready a hau. Nawl a ngai lomi cu prepare to a hau. Nawl a ngaimi cu mei in zinan ron ciami cu ready lawng lawng hau. Zinan rong lomi kha cu he te zinan hna kawl a hau. I Bawipa a ra lai timi kha kan hmuh ning le kan theih ning aa khat cio lo tikah mi tampi nih Bawipa a ra lai timi khi vawlei a dong lai ti an hmuh. Kha vawlei dong lai tiah hmumi hna kha an palh lo. Vawlei dong tikah ra te ko lai, ra te ko lai. Asinain mi tampi nih Bawipa ra lai timi kha atu lio ah kan sinah ra lai tiah an hmuh. Kha lawng ah ra lai Bawipa, Bawipa ra lai. Mi tampi nih kan Khrihfabu ah ra lai tiah an hmuh, an Khrihfabu ah ra lai. Kan khua ra lai tiah an hmuh, an khua ra lai. Thlacamnak tlang ah ra lai tiah an hmuh, thlacamnak tlang an umnak kip Bawipa ra lai. Hi ni nih mi cheukhat zumtu cu an umnak kip ah Bawipa ra lai timi Bawipa na chawnhmi hna kha vawlei dong lai tiah a kan chawnh tiah an ruah i vawlei dong ding an hngah tikah vawlei a dong lo tikah Bawipa ra ti lo an ti ṭhan lengmang. Khakha Bawipa nih a kan chawnh i keimah ka ra lai, ka ra zau lai, kan tong hna lai tiah an ti si ahcun khakha vawleipi caah nangmah kha i chia hlah. Nangmah le na sining le na hmunhma kha naa chiah khawh si ahcun Bawipa nan i tong lai. Sinain vawleipi ca naa chiah si ahcun vawlei dongh ding na bawh si ahcun na tong ti lo, na tong ti lo. Atu le zumtu tampi cu kanmah kan zumhnak zawn te Bawipa nih a kan dawt tuk caah kan tong hna lai, nan sinah ka ra lai a timi khi vawlei dong lai tiah an chim colh i ah keimah kha Laitlang ah cu khua ah Bawipa nih a ka chawn i ka ra zau lai a ti e a ti a hman bak cu Laitlang a khua cun ra bak lai. Vawngtu ah ka ra lai ti e aw vawngtu ah ra lai. Kalaymyo ka ra lai ti Kalaymyo ra lai. Sinain anih kha vawngtu ah ka ra lai ti Kalaymyo ka ra lai ti tin kal loin vawlei cung vialte ka ra lai ti ti an ti tikah vawlei dong lai ti vawlei dong lo tikah an lo cang. Vawlei dong kha an hngak. Culang Baibal kan pem ning hi a puan tuk tikah vawlei dong lawnglawng kan hngah tikah khan vawlei dong cu ṭih a nung tukmi kha dawkaw kan i zumtu nih kan hngah ngam cu. Kan hngah ngam cu. Vawlei dong cu ṭih nung tukmi biaceihnak pi kha dawkaw zumtu nih kan hngah ngam cu. Atu Bawipa nih ka ra lai kan timi cu kanmah kha a kan ton duh caah kanmah kha a kan remh duh caah kanmah kha a kan thlen duh caah ka ra lai timi ti kha vawlei dong lai tiah an kalpi sual. Cu hi vawlei dong a kalpi mi hna tampi cu hi vawlei Bawipa ra lai an ti a ra lo an ti lengmang. Atu zong America Bawipa ra lai a timi an tam taktak. America Bawipa nih ka ra zau lai ti ka ra a rau hlan ka ra lai ti Africa ka ra lai ti an ti Korea ka ra lai ti an ti tu Malaysia ka ra lai ti Rangoon zong ka ra lai ti an ti kei zong kha an ka hal sia pa Bawipa nih ka ra lai ti timi a hman maw ti hman e hman atu ka ra zau lai timi ti hman maw a hman e cutin sia cun tu hi inn le lo te na kan cawk mi hi zeitin kan tuah lai zia inn le lo nan cawk mi zeitin nan tuah lai Bawipa rat ding cun cawk hau ti tung lo eh Bawipa ra lai pe nan inn cawkmi thluachuah nan co lai cu. Bawipa ra lai pe nan lo cawkmi thluachuah nan co lai cu. Bawipa nan umpi hna lai pe Kawlrampi ah thluachuah nan co lai tiah ziah vawlei dong lai lo maw ti a hon le vawlei dong lai ti an chim. Bawipa nih vawlei dong lai ti an chim maw ti chim hlah. Ziah an chim lo mipi cu na chim chih. Bawipa ka ra lai ti an ti ko mi ziah vawlei dong lai ti an ti lo mi cu vawlei dong lai ti na ti chih. Ni nih a zumtu tampi cu Bawipa a ra lai timi vawlei donghnak he an kem i Bawipa hi vawlei cung ah vawlei dongh tik lawng a ra lai tiah an ti caah Bawipa ra dingmi tam tuk kan sung kan sung. Atu ah kei hna Bawipa he kan i tong ka ti tikah a lih an ka ti. Atu ah vawlei cung Bawipa ka tong timi paoh kha a lih an ti. Zeiruangah vawlei dongh tik lawng a ra lai tiah zummi pawl nih kha a lih an ti cang. Doctrine aa putmi tampi cu Bawipa a ra lai timi hi vawlei a dong lai timi he an cawh. Vawlei dong. Bawipa nih ka ra zau lai a timi hi vawlei dong lai timi he an cawh. Cheukhat nih rapture cu vawlei dong tikah an ti hoi. Rapture timi a sullam taktak cu Bawipa nih a kan ton lai i mithianghlim ah kan ser lai. Lai holh in thianghlorh nan ti mu aw. Thianghlorh na thiang lai, na thiang kha vancung kai ding a si lo, vancung pennak an um lai. Vancung pennak ah. Cui Bawipa nih an ton lai i na thiang lai i vancung pennak na um dingmi kha vancung kai ding na ti lengmang si ahcun na tong kho ti lai lo. Hi atu zan cu. A kha ka lei kha kan phan rih lo zeicahtiah zahan kan kalpi mi kha peh a hau caah. Atu i global encounter with God timi hi atu hika i kan sia te pawl kan hruaitu pawl nih an ṭialmi hi Mirang pawl nih an ṭialmi kha an copy si ahcun cucu phundang si sem u. Aw. Mirang pawl nih an ṭialmi kha an copy global encounter with God an ti sian cu chim awk ka ngei lo. Mirang pawl nih an theihmi si ko seh. Mirang pawl nih an ṭialmi si loin anmah lung chungah rak chuakmi an ṭial a si ahcun anmah lung chungmi an ṭial si ahcun cucu Bawipa nih vawleipi ah ka ra lai tiah a ti si ahcun Kawlram vialte kan ton cang lai. Taluk zong ton lai i Kawlram zong kan ton lai. Kha vawlei dongh ding si nemam lo. Vawlei dongh si nemam lo. Vawlei dongh tikah cun biaceihnak um lai. Atu cu vawlei dongh biaceihnak vawlei hrawh si loin ram kha a hrawh lai. Miphun kha a hrawh lai. Aa porhlawmi miphun a hrawh hna lai. Kawl holh in cun lumyoye lumyoye wada tamari miphun lei ah a ṭang tukmi hna kha a hrawh hna lai. Cauk a rel tammi nih nan theih ko lai i a rel tam lomi tu cu tuah ka chim lai i Taluk rampi khi Taluk rampi khi zei ah dah khi tluk in an ṭhancho lo i khi tluk in an lo tlau dih Mirang nih an tei tuk ti si ahcun Taluk rampi khi miphun nganpi an rak si nain tribal lord timi kanmah Lai holh in si Lai lei bawi timi khi Lai bawi khi aw Zathang bawi e Cinza bawi e Lautu bawi e Zophei bawi e Tikir bawi e Salen bawi e timi khi tribal lord Taluk ram ah a rak tam tuk i tribal lord kha miphun hmelte bawi kha thong khat hlei an um ti si. More than 1,000 tribal lords. Cu miphun hme thong khat hlei cu ti siangpahrang pakhat a kai siangpahrang pa nih khan kha miphun hmelte kha a auh hna an duh lo an doh lengmang an doh lengmang an doh lengmang. Cu ruangah siangpahrang a kai poah hin miphun hmelte a dohnak ah a celh lo a doh lengmang doh lengmang miphun hmelte kha cheukhat miphun hmelte cu Laitlang ah an rak tli Kachin ram ah an rak tli. Ni nia Kachin mi te hna Laimi te hna hi Taluk ram i miphun hmelte nawl a ngai lomi rak tli mi si cu khakha carel ca rel kho lomi zan pemh lai lo. Atu Laimi te hna hi Taluk ram ah nawl a ngai lomi Taluk siangpahrang na dawimi pawl Kachin ram te hna kha dawimi pawl an si cu. Khati khan an dawi Taluk ram ah Baw miphun te hna cu Taluk siangpahrang nih kan do lai ka nawl na ngai lo ahcun ti bo siang bo bawi an bawipa nih na ka do law ka thi bal lai lo tiah ti na ka tei lai lo tiah ti Taluk siangpahrang nih a kulh dih ti si a kulh dih. Bo siangpahrang kha a kulh dih cikcek i kha ka nawl ngai cang na ngai lo kan thah lai hi a ti a kulh dih tiang khan ka ngai lai lo a ti. Curuang Taluk siangpahrang nih zei ti hi tluk in nawl ngai lomi cu ka that cang ko lai ta tiah ti a zaangfak tuk ko nain a thah ti si. A thah tikah a thah tikah an thi tuk i cui bo bawipa cu a tli i Taluk ram in a tli ti si kanmah Laitlang te hna ka chim hna phan lai cu. Nihin tiang hi bo miphun kha dan phan timi Taluk nih hmu ti lo a tlau ti si. Atu kan nih lai te hna cu Taluk ram ah Hakha miphun te hna um Chin miphun te hna an um. Kha bo bawipa kha a tlau i tu tiang hi Taluk nih hmu kho ti lo. Tu tiang hi an kawl lam an hmu lo. Lungkua in a tli i a tlau ti si ko. Lungkua in tlau. Cu ruangah nawl a ngai lomi cu nawl a ngai lomi cu siangpahrang an thah lam an that kho lo. Cu ruangah Taluk ram hi a ṭhangcho kho lo. Ṭhangcho kho lo. A hnu bik ahcun Bawipa nih dah tuah Marx wada communist wada a tuah i Mao Zedong in Taluk rampi kha yinci hmuh tuah hlan i a tuahter. Taluk rampi kha Taluk bawi fate vialte kha a tlaih dih hna, thongthlak dih hna, thah dih hna. Taluk bawi fate kha tlaih dih thongthlak dih hna. Taluk nih bawi fate thong khat hlei ummi Soba Paung ta thong caw kha a thah dih hna i Taluk rampi kha communist ram ah ser dih, ser dih. Cu ruangah Benin ah thawngṭha chimtu mission ah ca kan cawn tikah Taluk ram hi Mao Zedong um hlah sehlaw Khrihfa an lut bal lai lo ti si. Khrihfa an lut bal lai lo. Taluk ram hi Mao Zedong um hlah sehlaw Khrihfa an um lai lo ti si. Atu cu Mao Zedong 1950 a kai caah atu kum 50 chungah Khrihfa tan zahnih an phan, tan zahnih kha. Mao Zedong 1900 kum 50 a rak kai i Mao Zedong nih Taluk rampi a uk caah atu hi kum 50 chungah Khrihfa tan zahnih an phan. Kan hnu le thong kan zuk ko kum som a phan hlan chun tal lo me kum thong nga chung Khrihfa nam lo. Tlawmte. Khrihfa an um hmanh ah khin thong 20 hrawng phal an thah dih lengmang. An thah dih lengmang. Miphun hme tete bawi pawl cu mi thah an hmang. Thah dih lengmang. Khrihfa thah an hmang. Thah lengmang. Atu zong rak zoh te u. Miphun a daw tuk mi nih Khrihfa an thah te lai. Pathian prophet hna an thah te lai. Cucu a kal ning si. Curuangah nihin ni ah a kal ning a simi kha a zum lomi nih zeitluk hna an hnawh zong ah khan an man lo ko lai. An man lo lai. I tuzan cu ka biatlangpi ka vun chim lai i Bawipa Pathian he tonnak a si caah atu ka biatlangpi cu na Pathian ton dingah i tim tuah ti bak si. Na Pathian ton dingah i tim tuah kha. Cucu kha ka um Amos a ngan pali a hme 12 ah. Tuzan cu Amos a ngan pali le Amos a ngan panga kha ka vun rel tuah lai mu. E kan caan nih a daih lo caah a rannak a rannak ka vun rel thluahmah ko lai i. Nihin chun ah khan Isaiah ngan pakhat chim. Nihin chun cu Kawl holh in ka chim caah kan i Laimi cu Kawl holh in ngai lo caah mu. Tulio ah Laimi kan unau tampi cu Kawl holh in ngai kho lo. A ngai kho lo mi cu poi lo. Kan unau tampi cu Kawl holh in ngai kho lo. Tuchun ah kan Kawl holh in ka chim i a ngaitu cu ka Chinmi le Sianmi le Karenmi le Taluk Kapia pawl le Rangoon Kawlmi an lai. Ka chim dih ah khan chikkhatte dinhnak can um ah khan biahalnak te kan duh e tiah ti biahalnak an ka tuah. Cuka cun ka Chin nu nih a ka halmi cu zei ti ti sin siapa ka upa nih a ka chimmi te ka chim lai a ti. A upa nih ka upa kha ka Chin ram ah raldohnak ah ralbawi lak ah ralbawi ah si ve ka upa nih khan ka Chin ralbawi pa nih a upa cu Ka upa nih kha ka chim i me ti. Kanmah ka Chinmi hi Laimi bantukin Kawl acozah doh loin rak um usilaw Khrihfa rak ṭuan usilaw Bawipa rak zum usilaw atu Laimi bantukin vawleicung khuazakip kan phan lai i kan ṭhangcho ko hnga. Atu cu Kawlram cozah kan rak doh ruangah Laimi bantuk vawleicung khuazakip zong kan phan kho ti lo, ca zong kan thiam ti lo i ka Chin cu tu ah hnu bik kan tang e, kan lo dih dengmang cang e. Laimi bantuk te khan Khrihfa rak ṭuan ko seh, Bawipa rak zum ko usilaw vawleicung ah khin kan phan cang hnga tiah a ka ti e ti. Cucu cu ka Chin cu tu Norway ah ummi si atu bak ka tawn ti. Laimi vialte vawleicung khuazakip ah nan phan e ti. Kei nih ka lehmi cu atu cu vawleicung khuazakip kan phanh ka te lawng si rih. Kan phanhnak kum hra hmanh si rih lo. Atu cu kum hra a phanh hlan ah vawleicung khuazakip Bawipa nih a kan kuatmi tangka kha meithal cawknak kan hman ve cang ai ka ti tikah a si. Zeiruang dah kan hnu an kan zulh hnga hihi tiah a khuaruahhar. Zeiruang dah Laimi nih Karen le Kachin hnu an kan zulh hnga? Karen le Kachin kan cei cikcek tiang kan lo cangmi Karen zong an cei tuk cang, Kachin zong kan cei tuk cang. Hi tluk kan cei hnu ah zeiruang ah dah Laimi hi an kan zulh hnga a ti. Oh, kha. Ruat hnik u. Zeiruang dah an kan zulh hnga timi cu nu nih a chimmi si mu, pa nih a chimmi si lo. Nu hmanh nih ralṭha tuk in a chim ngam. Chim ngam. Atu zan ah kei ka chimmi hi ka ralṭhat ca ka chimmi si lo, dawtnak in ka chimmi si. Hi dawtnak ka chimmi hi van ah ralṭha tuk caah chim dan in ka ruah sin kha cu lih chim si. Laimi ahohmanh ralṭha mi um lo. Laimi siang ka rak kai lio ka hawikom vialte tu ramtang a ummi ka hawikom vialte khi a ralṭha mi pakhat hmanh um lo. Kei zong ka ralṭha lo. Mi ralṭha ka si timi lih chimmi lawng te an si. Minung hi meithal aa put le ralṭha mi khi meithal chuh le ralṭha ti lo. Namte aa put le ralṭha mi khi namte chuh le ralṭha ti lo. Ralṭha mi minung hom an um lo. Tuzan ka chimmi hi Bawipa bia kaa put caah ka ral a ṭhat si lo. Bawipa na chimmi kha kan Laimi zong nih thei ve hna seh ti ka duh tuk caah ka chim ṭhanmi si. Cu chim ṭhanmi cu ralṭhat ruangah si lo, dawtnak ruangah si. Siapa na chimmi pawl na ralṭha tuk i an in thah sual ah teh tiah an ka ti e. Ralṭhat ruangah a thimi zong an um ve lai i kei dawtnak ka chim i dawtnak ruangah a thimi zong an um ve lai i ziah COVID hman pen thi cu COVID le thi hman tam tuk lio ah ziah Bawipa ca dawtnak chim i thi cu sunglawi tuk lo maw a ti hna i nang cu a sunglawi na ti lengmang ko e thi zong na ti aw cu COVID in a thimi hman tam tuk lo maw pastor tam tuk pen thi kha COVID in Pastor tam tuk COVID an thi lio zia Bawipa ca ram ca miphun ca Bawipa bia chim i thi cu a sunglawi tuk lo maw? Curuangah tuzan ka chim dingmi cu nan Pathian ton dingah i tim tuah. Nihin ni ah Bawipa ton timi hi zan ka chim cang bantuk khan Bawipa ton timi hi kei cu phun thum in ka chim lai. Zan kha cu phun thum kha ka phan lo tu chim lai. Phun thum a si lai phun khatnak Bawipa nawl a ngai lomi hna Bawipa an ton ahcun an cei tuk an cei tuk. Phun khatnak Bawipa nawl ngai lomi hna Bawipa an ton ahcun an cei tuk cei tuk. Zeiruangah nawl ngai lo in Bawipa ton cu siangpahrang kan neih bal lo caah kan thei lai lo i siangpahrang uknak ram ah va zoh u law Thailand ah Japan ram ah Taluk ram ah nawl a ngai lomi nih bawi an ton cu a fak tuk a fak tuk. Siangpahrang kong nan rel cun nawl Kawl siangpahrang nawl ngai lomi nih siangpahrang ton cu a fak tuk. Fak tuk. Kannih cu Bawipa Pathian le Bawipa Jesuh hi kanmah khamhtu ding lawnglawng ah kan duh i siangpahrang ding ah kan duh lo. Curuangah pei kan Laimi cu siangpahrang kan nei bal lo, uktu kan nei bal lo caah Bawipa khi kanmah khamhtu ding lawnglawng ah kan duh i kanmah nuamtertu ding ah kan duh i a nawl ngai ding kan duh lo. Kanmah kha nuamh khawh chung kan nuamter seh ti kan duh. Biakinn zong ah i nuam i lam thluahmah. Hallelujah ti nuamh khawh chung nuam i inn tlun thiam lo tiang nuam ding ah Bawipa kan duh. Bawipa nih nawl a kan pekmi kan ngai duh ti lo. Siangpahrang ah kan duh ti lo. Khamhtu ah kan duh i siangpahrang kan duh lo ruangah atu Laimi cu Bawipa khamhnak kan comi kha nawlngaihnak tiang kan phanh lo caah atu cu nawlngaihnak hmun ah kan tlau cang. Nawlngai caan a phanh tikah cun kan vaivuan dih cang, kan vaivuan dih cang. Siangpahrang a sinak a langhter tikah kan vaivuan cang. Kan ca nunnak a pekmi le thi a luangmi le a kan ngaihthiammi cu kan duh tuk i siangpahrang a sinak cu kan duh ti lo a nawl ngai caan phan tikah kan vaivuan dih cang. Kha pakhatnak Bawipa nawl ngai lomi nih Bawipa ton cu a fak tuk. Pahnihnak Bawipa nawl a ngaimi hna Pathian fa hna nih Bawipa nawl an ngaih lo caan ah Bawipa nih a ton hna si ahcun nun thlennak a si. Nun thlennak. Curuangah Bawipa nawl a ngai balmi, a ngaimi, a ngaih lo caah Bawipa nih a ton si ahcun kha cu nun thlennak nun ah thleng lai. Hi pahnihnak cu nun thlennak Bawipa ton kha. Pathumnak Bawipa ton cu rian a kan fial lai. Pathumnak Bawipa ton cu rian a kan fial. Atu kei rian a ka fial. Kawlram ah um in Kawlram pi ah hin Bawipa bia kha chim in siangpahrang a si timi aupi nak ka fial Rangoon ah tu ka um. Zei bawi hmanh nan ka thah zong ah ka um lai tiah ka timi si. Rangoon ah tu kum 20 le kum 7 ka um i thihnak hmun kip ah ka phan. Thihnak hmun kip ah ka phan, ral phun kip ka ton, sinain a nawl ka ngai caah nawl ngaih cu ka thlah bal lai lo ka ti caah nawl ngaihnak nih a ka zaangfah i nihin tiang hi a har timi ka thei lo, a har bal lo. Bawipa nawl a ngaimi a har tim lo. Zeicahdah Khrihfa si a har, zeiron thawngṭha chim a har, a nawl ngai lo in kan chim caah a harmi si. Ni nih thawngṭha chim tampi le pastor tampi cu Bawipa rianṭuan a har tuk e an ti. Mission rianṭuan a har tuk e an ti. Thawngṭha chim a har tuk e an ti. Sifah kan in e an ti. Nawl ngai loin a rianṭuan cu a har tuk. Nawl ngaimi Bawipa nih fial tik hna ahcun a har ti lo. Curuangah phun thum atu zan cu nawl ngai loin Bawipa a tongmi zong an um lai i nawl a ngai ko nain a ngaih lo can te tete um ruangah Bawipa tongmi zong an um lai i nawl a ngaimi Bawipa na rian fial dingmi zong an um lai i kha pathum kha a ra lai. Cutikah nihin chun ah ka chimmi cu Isaiah ngan pakhat a hme pakhat in pakul a si. Tuzan ka chim dingmi cu Amos a ngan pali a hme pakhat in Amos a ngan panga a hme 27 tiang si lai i a sau deuh caah hin a za tein ka kal ko lai nain a rang deuh ka kal lai caah a hnu ah voi tampi rel ṭhan ding ah nan za tein kan sawm ve na keimah bantuk rel ve u te kei cu nihin kha chun ni tlak ka rel. Zingka ka thawhka in Amos a ngan pali panga kha rel atu zan tiang atu zan paruk le cheu tiang ka rel. Siapa zia tlang hnih te lawng simi cu cu na rel. Tlang hnih cu si nain a sullam pemh fawi lo. Sullam pemh fawi lo. A rel ka rel tikah a thaw tuk i Kawl holh zong ka rel, Lai holh zong ka rel, Mirang holh zong ka rel, King James zong ka rel, NIV zong ka rel. A thaw tuk, a thaw tuk. Tuanbia rel in ka rel lo, keimah nun bak cheknak ah ka hman. Ka nun changnak ka hman. Curuangah nin chun ah Isaiah ngan pakhat a hme pakhat in pakul ka rel mi zong kan in chun ta zong ka tulan ah mi tampi ca sullam ngei seh tiah ka rel ti lai lo nain nen chun ka rel mi ah biatlang ka tar mi cu ra tuah u bia kan i ceih tuah hna lai ti si. Come now, let us reason together. La cia law taya sin cia ko ngan. Isaiah ngan pakhat a hme pakul ah ra tuah u bia kan ceih tuah hna lai. Atu zan cu Amos ta ka lak caah nan Pathian ton ding ah i tim u. Kha ra tuah u ti nong i ton ding ṭhiamṭhiam si ko. I ton ding ah ra u ti si ko. Atu zan nan Pathian ton ding ah i tim u. Curuangah atu zan cu a biatlang pin ka vun kal hmasa lai hnu ah chunglei ka lut lai i a biatlang pi ah nan Pathian ton ding ah i tim u timi kha Amos a ngan pali a hme 12. I Laiholh zong in ka vun rel pah lengmang lai i atu cu kaa thawk cang lai mu. Bawipa nawl a ngai lomi nih kan tawnmi zong kha aa tel lai i Bawipa nawl a ngai ko na a ngaih lo lio te ah Bawipa nih a ton caah sual ngaichih ding le a hnu le kir ṭhan ding in a tongmi zong an um lai i a nawl a ngai ruang te ah Bawipa nih rian a fialmi zong kan um lai. I Amos a ngan pali cu zeidah si ti si ahcun Israel mi hna kha Israel mi hna kha Bawipa nih a chawnh lengmang hna nain an kir duh lo. Kha atu zong kan Laimi zong an kir duh lo. Bawipa nih a kan chawnh ko nain kan kir duh lo. Khrihfa biakinn pi zong kha raldohnak ah kan hman hnik. Khrihfabu tangka zong raldohnak kan hman hnik. Kawlram chung i pawl cu kan hmang ngam lo na ramdang chung ramdang i ummi America ummi pawl cu an hman hnik cang. Pastor zong kha raldohnak meeting tuah an i thawh dih cang. Anih cu Bible ca hi rel loin Bawipa nih a kan umpi tiah an ruahnak in an chim. Bawipa hi Laimi ca tiah an ti kha. Cucu hika in ka vun chim lai a si le si lo nan check a hau. Check loin Bawipa Laimi ca tiah mitcaw biachim in kan chim si ahcun Kalaymyo zong rawk lai. Rawk lai. Laimi zong nan rawk ko lai. Ramdang zong rawk ko lai. Zia ramdang cu Kawlram cu ne phan tung lai lo. E hi ralbawi nih dawi lai lo. Covid nih dawi lai. Motor ka a hmau lai. A zaw lai. Aa kal lai. Amah le amah aa teng lai. Nu le va nih si lai. A chung a tlik lai. Minung thihnak ding hmunhma tam tuk. Hmunhma tam tuk. Meithal ka lawnglawng minung thi si lo. Hmunhma tam tuk. Inn a phiah lio zong ah thi ko lai. Hmunthur a char lio zong ah thi ko lai. Atu Amos ah zei ti inn chung na ṭhut lio rul kan thlah hnawh lai ti rul hmanh thlah hnawh lai. Mah inn chung ah ṭhut lio rul nih cuk lai. Bawipa nih a kan ton hnu cu vawlei cung ral vialte hi ṭihnung lawng te an si dih. Kha Amos a ngan pali ka vun chim tuah lai kha. Amos a ngan pali a hme pakhat in 13 tiang. Hika hin Amos a ngan pali a hme pakhat 13 tiang Bawipa nih zei ti Israel mi hna kha ka sinah ra u law ka sinah ra u law tiah a chim hna i an ra duh lo tiah voi nga a chim voi nga voi nga bak voi nga bak a ti voi nga. Cu voi nga cu atu ah ka vun rel tuah lai i Lai Bible zong ka rel lai i Mirang Bible zong ka rel lai. A voi khatnak Amos a ngan pali a hme panga a hme pali panga paruk ah Amos a ngan pali a hme Amos a ngan pali a hme pali panga paruk pasarih ah khan voi khatnak ka vun rel to lai kha. Amos a ngan pali a hme pali panga paruk pasarih ah Bethel ah ra u law ra sual tuah u kha. Bethel cu sualnak hmun a si lo, asinain tu sualnak hmun an hman cang. Bethel ah ra u law ra sual tuah u. Bethel cu sualnak hmun a si lo, asinain Israel mi nih sualnak hmun an hman cang. Gilgal ah ra u law sual chinchin u kha. Sualnak kha an duh tuk i hmun kip kha sualnak an hman cang. Zing fate in nan raithawinak kha rak pu u. Nan cheuhra cheukhat kha ni thum dan in nan cheuhra cheukhat kha ni thum dan lengmang ah rak i chuahpi hna u kha. Thilnu cawhmi lawmhnak changreu kha rak pu hna u. Mah lungtho tein pekchanmi thawhlawm cu pechan u, tiah zapi thanh hna u. Zeicahtiah nannih Israel mi nih nan tuah duhmi thamtham cu thil a ningcang tein tuah cio kha pei a si ko cu. Hihi Bawipa hrimhrim nih a chimmi a si. Paruknak, nan khua chungah mangṭam a tlungtertu, nan inn chungah rawl ei awk ngei loin an tuahtu hna cu Bawipa keimah ka si kha. Sihmanhsehlaw keimah sinah ra kir duh, sihmanhsehlaw keimah sinah nan kir duh hlei lo. Hihi Bawipa bia hrimhrim a si a ti, an kir duh bak lo. Kha an cheuhra cheukhat zong, an raithawinak zong, an biakinn zong, anmah duhnak an hman dih. Bawipa sin an kir duh lo. Israel mi atu le Kawlram Khrihfa he Laimi Khrihfa zeidah aa sai? Aw, aa sai lo na ti sin Bible na rel lo hau. Zia Bible na duhmi paoh cu na rel i na duh lomi paoh na kal tak. Zeirang na Bible ca na duhmi paoh cu biakinn chung na rel na duh lomi paoh na kal tak. A biapi mi cu pei rel awk si cu zia a biapi lomi thluachuah lawng cu na kal tak na rel. Kha pakhatnak nan thawhlawm vialte rak pu to, nan raithawinak vialte rak pu to, mi zong chim to, nan lo lai a ti, nan lo lai. Kha pahnihnak Amos a ngan 4 a hme 8 9. Amos a ngan 4 a hme 8 9. Ka vun rel cang lai. Pasarihnak kha ka rel dih manh lo mu. Nan rak kir duh lo ti mu ah. Sihmanhsehlaw keimah sinah nan kir duh hlei lo. Hihi Bawipa na timi si. Cu ruangah zeidah tuah lai? Pasarihnak rawl ṭuannak caan tiangah thla thum a duh rih lio ah nan cungah ruah sur loin a khamtu keimah ka si. Khua pakhat cungah cun ruah cu ka surter ko lai i khua dang pakhat cungah cun sur loin ka umter lai. Lo pakhat cu ruah nih a surh ko lai i sihmanhsehlaw lo dang pakhat cu ruah nih a sulh lo caah a car ko lai. Kha a nawl ngai lo caah dan a tat cang. Atu pahnihnak a hme 8 9. Cucaah khua pahnih pathum hna cu khua dang pakhat nak khan tidin awk ah sawm lengmang in an kal lai nain an tihal cu a riam kho hlei lai lo. Hitihin a si nain keimah sinah nan kir duh hlei lo tiah Bawipa nih a ti. A voi hnihnak kir duh hlei lo. Atu a voi thumnak oh A kang in a kangmi thli le bangbuar in kan hrem hna lai. Nan dum le nan mitsur lo hna cu ka hrawh hna. Nan theipi kung hna le nan olive kung hna cu khaubawk in ka ei dih hna, an ei dih hna. Sihmanhsehlaw ka sinah nan kir hlei lo. Hihi Bawipa nih a ti, voi thumnak, voi thumnak. Voi thumnak a hme 9. Atu ah pahranak a voi linak. Izipt cung i ka tluntermi rai bantuk kha kan thlahhnawh hna. Nan tlangval hna le nan rangtum hna cu vainam in ka thah hna. Kha rak zoh te u. A phan rih lo hi mu. Atu dah thawk ka lawng si rih a ra thluahmah te lai. Nan tlangval hna le nan rangtum hna cu vainam in ka thah hna. Nan riahhmun hna cu a thut in ka thutter hna, sihmanhsehlaw ka sinah nan ker hlei lo. Hihi Bawipa nih a ti, a voi linak, a voi linak. A hleikhatnak, a voi nganak a chim cang lai. Pathian nih Sodom le Gomorrah a hrawh bantuk khan nan cungah rawhralnak ka tlunter. Nannih cu mei alh chungin chuahmi mei thingthu bantuk nan si. Rawl kan khangh tikah lo thing nih kangmei thingthu bantuk nan si a ti. Sihmanhsehlaw ka sinah nan ker hlei lo. Hihi Bawipa nih Bawipa bia hrimhrim a si a ti. Vanram uk bia si lo. Pastor bia si lo Bawipa bia hrimhrim si. Kha atu ah palinak a panganak 12nak Cucaah Israel, hihi na cung i ka tuah dingmi cu a si. Cun hihi na cung i ka tuah dingmi cu a si caah, maw Israel, na Pathian ton dingah i tim tuah. Tunai ka biatlangpi ka si. Na Pathian ton, zeiruang na Bawipa ton a ton lai? Sualnak a tuah tuk caah, nawl a ngai lo tuk caah, hremnak tam tuk in cang caah Bawipa ton dingmi si. Kan hnulei hrawng Kalaymyo i COVID a tlun cuahmah lio le minung kan thih cuahmah lio Kalaymyo lampi ah nan bok ciammam i Maw Bawipa, maw Bawipa te ka lem lampi ah nan bok ciammam i video nan zuk i vawlei cung vialte nan thlah dih vawlei cung a zohmi vialte nih cun an in porhlawtter tuk lai an in thangṭhat tuk lai nain khakha nawl ngai a si ma si lo timi kha ralkap nih uknak an lak te a lang colh cang. Kha a bokmi vialte kha meithal cawk nan i tim si ahcun nan lo cang. Zei ruangah dah COVID le cun an bok ciammam i Bawipa nih uknak a thlen tikah meithal an cawk. Cucu harnak pakhat in luatnak menmen ah Bawipa cu nan zuan hnawh i nanmah lungthin thlennak ah nan zuan hnawh ti lo. Laimi cu harnak kan tonmi luatnak dingah Bawipa kan zuan hnawh i Bawipa duhning kan lungput thlen dingah kan zuan hnawh lo. Curuangah pei Laitlang ka rat tinte Hakha CF ka kal zongah Kalaymyo CF ka kal zongah kan Laimi kan pa le hruainak kan zoh tik paoh ah ka lungre thei tuk tawn. Ka kir lei cu mitthli he ka kir lengmang. Hakha zong in mitthli he ka kir lengmang. Zeiruangah kan lungput cu Bawipa lungton ding lungput si lo, tangka kawlnak lungput lawngte. Zumtu sifak mi hna tangka vialte lak dih tangka kawl, nuhmei tangka vialte lak, ngakṭah tangka vialte lak, aa pummi vialte kha he tiah atu naa put lo zongah hmaikum na ngeihmi pek cia ko. Hmaikum ngeihmi pek cia deng zeihmanh harnak um lo. Khrihfa pastor le hruaitu pawl cu tangka he aa pehtlai cu hmaikum ca tiang ah kan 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 bawh cia. Nawl ngaihnak he aa pehtlai cun nihin hmanh kan ngai duh lo. Cun Lairam cu kan hrawh dih cikcek. Uktu pawl nih lat an ei dih. Sipai tama pawl nih uktu pawl lat an pek dih. Pastor nih a hlu kha nuhmei ngakṭah kha hmaikum ca tiang in cazin an lak cia dih. Nuhmei pawl le ngakṭah pawl cu hmaikum a rak phanh tikah bia an i kammi pek dingah phaisa an nei ti lo i he ta thlacam an ka hal. Siapa thla kan campiak lo ti zeidah kan campiak le nikum ah kan sitfei ca bia ka kam i atu hi ka ngei ti lo i sitfei an rak ka hal cang lai i thla rak ka campiak law kha. Pastor te hna nih hmaikum ca tiang thongthlak cia cu le sullam a ngei. Tangka nih maw miphun he ser? Nawl ngaih nih pei miphun a ser cu. Nawl ngaih pei miphun cawi ti cu. Nawl a ngaimi pei thluachuah an co cu. Joseph phaisa pia kha man ngei loin Egypt ram ah a phan i nawl a ngai i rampi cungah kai. Hoi tangka dah a phorh. Ahohmanh lat a pe lo. Joseph a u le nen zuar i angki lo bawngbi lo taklawng in Egypt ram an zuar i taklawng Egypt ram ah va phan i zei tangka hmanh ngei loin nawl a ngai i Pharaoh cung a phan. Cutluk Bible chungah kan hmuh ko nan zeiruang dah kan Laimi cu nawl ngai in cunglei kai tim loin tangka in rum kan i tim i cunglei kai kan i tim. Uktu zong nih hruaitu zong nih lat ei lawngte nuhmei bia ngai loin lat a petu bia kan ngai. Hika in cu ruangah nan kir duh Bawipa ton i tim cang u ti. Kha vialte minung kha Bawipa an ton si ahcun an i thlen lo si ahcun an lo ko lai. Bawipa ton i i thlen lung i thin thlen dingah ton loin Bawipa kan ton ahcun kan lo ko lai. Hleihnihnak a phan cang kha mu ha. Hleihnihnak Bawipa ton ding ai ti mu. Hleithumnak khuari le thlitu a sertu Bawipa nih khuari le thlitu tiang a ser lio ah ziah tangka cu a ser lai lo. Zei ruangah dah nuhmei sinah kan lak a hau? Zei ruangah dah sifak sinah kan lak a hau? Zei ruangah dah mikip sinah phaisa kan lak a hau? Thli hmanh pe ser cu, khuari hmanh pe ser cu, ziah tangka minung sermi cu a ser lai lo. Lairam a hrawktu cu tangka kawlmi lawng te kan hrawk. Mission a hrawktu zong tangka kawltu lawng te an si. Kawlrampi kan rianṭuannak hmunhma kip ah zawtnak a tlunter zong tangka kawlmi lawng te an si. Ziah Bawipa nih tangka kawl u ti tung lo. Khuari le thlitu a sertu, van lei cungah ruah tampi a sertu, a surtertu, zinglei khua ceuka minmei chahpi in a hup i vawlei cung a sannak hmun in aa chawkmi cu amah kha a si. Bawipa kha kan cunglei ah aa chawk. Bawipa Jesuh nih vawleipi a uk dih. Zeiruang ah dah vawlei dongh tik lawng ah ton kan i tim? Vawlei dongh tik ton naa tim sin na thih hnu ah na tong kho te lo. Khakha Amos a ngan pali a hme pakhat in 13 si. Bawipa nih ka sin nan nan rat lo caah harnak phun zakip kan tonter hna nan ra duh lo e ti. Harnak phun zakip ruah sur tal lo, harnak kan pek, kan dum a hrawk, kan inn a hrawk, kan fale kha harnak tonter. Kannih cu kan fale vawleicung ram kip in an kalmi zong hi porhlawtnak kan hman. Porhlawtnak kan hman. UN zung ah an va kal lio ahcun ramkip ah ka kal lai ti an va ti lo. Harnak ka tong i ka thi dengmang e tiah UN zung ah an va chim. UN zung nih harnak an ton thi dengmang caah UN zung nih he tiah an bawmh. An bawmh i vawleicung ram ṭha kip an phan. Atu cu harnak ka tong i UN zung ah ka va kal i harnak ka tong i thla ka cam ta Bawipa nih ram ṭha ka kuat tiah ti loin ka fim tuk caah ram ṭha ka phan tiah kan ti. Atu cu Kawlrampi kha kan zomtaih. Atu Laimi ramdang phanmi nih Kawlrampi an zomtaih. Keimah ka min nih ka hmuhmi ramdang le rami paohpaoh nih Rangoon ummi hi an nautat tuk, an zomtaih tuk. America i rami pa cu zeitluk a hrut zong ah khan Rangoon ummi bawi kha nautat tuk cang. Mihrut pa a ti, hell a tla dingmi a ti. Bawipa nih kan cawinak kum hra hmanh phanh hlan ah vancung kan phan man cang. Kan i porhlawt tuk cang. Atu Facebook in nan thlahmi te hna cu Kawlram i ummi Kawlmi vialte kha saram cazin ah nan thlak dih. Hell a tla dingmi ah kan thlak dih. Cu bantuk nautatnak thinlung cu Pathian fa thinlung si nemam lo. Bible chung am lo. Nuhmei hmanh nautat lo ding, ngakṭah hmanh nautat lo ding ti lio ah miphunpi nautat cu sullam ngei lo. Sullam ngei lo. Kha atu cu panganak vun lut cang lai. Panganak a zei ti? Tunai biatlang a talmi palinak kha nan Pathian ton dingah i timtuah u ti si. Atu panganak cu nun nan duh ahcun keimah sin ah ra u, Bawipa na ti. Amos a ngan panga hme panga nun nan duh si ahcun keimah sin ah ra u ti. Kha atu nai cu Gilgal ah va kal u law sualnak va tuah u. Bethel ah va kal u law sualnak va tuah u ti cu zei ti Bethel ah kal hlah u ti cang lai. Nun nan duh ahcun keimah sin ah ra u ti cang lai. Kha Amos a ngan panga a hme pakhat in ka vun rel cang lai. Amos a ngan panga a hme pakhatnak ah Maw Israel ṭah hlah ka lawhmi hi ngai tuah. Maw Israel ṭah hlah ka lawhmi hi ngai tuah. Kan Lai Baibal ahcun Amos a ngan panga kha Israel ṭah hlah tiah a ti. Mirang Baibal ahcun Israel ṭah hlah tin a dong lo. Call to repentance. Israel mi kha ṭah hlah in a auh hna i i ngaichih u law a ti hna a ti. Mirang holh ahcun a lament and call to repentance. Israel pa kha nan vaivuan tuk cang ee tiah a ṭah hnawh hna i nan sual ah i ngaichih cang u law a ti a ti. Kan Lai holh ahcun nan sual ah i ngaichih cang timi aa tel lo. Israel ṭah hlah ti kha. Maw Israel, ṭah hla ka lawhmi hi ngai tuah u kha a ngan panga hme pahnihnak ṭah hla cu ka chim lai kha. Ngaknu thiang Israel cu tho ṭhan ti loin kha ngaknu thiang Israel cu tho ṭhan ti lo dingin a tlu cang. Nehnia u le nau hna kan tluk a fak tukmi hi thawh ṭhan lo ding a si ahcun zaangfak tuk an si cang. Atu lio ka fim aa timi pawl hi tlumi lawng te an si. Fim cu tluk fahnak a si, porhlaw cu tluk fahnak a si. Ngaknu thiang Israel cu tho ṭhan ti lo dingin a tlu cang. Hla. Amah a ram ah Amah a ram ah cun a bok i ahohmanh a thoter tu ding an um lo. Mah ram ah bok i thawhtu ngeih lo. Amah a ram ah cun a tlu i ahohmanh thawhtu ngei lo. Amah a ram ah cun a bok i ahohmanh amah kha thawhtu ding an um lo. He te Facebook in UN bawmhnak hal len law an rak in thawh lai lo, tho lai lo. Mah le mah zo lang in vawlei cung vialte thawngthanh kha a biapi lo. Bawipa chim a biapi. Bawipa he biaruah a biapi. Bawipa ton a biapi. Bawipa ton lam vawlei mifim vialte va tong law zeihmanh rai lo. Atu vawlei mifim vialte va tong mi hna khi zeihmah ngah lai lo. Anmah tu kha rawl thawthaw an va ei lai. A ngan panga hme pathum. Hihi Bawipa bia an si. Hihi Bawipa bia an si. Raldoh awkah minung thongkhat he aa thawhmi Raldoh awkah minung thongkhat he aa thawhmi khuapi cu zakhat he lawng nganh a si te lai. Zakzo deuh kha thongkhat he aa thawh i zakhat ah tang zakua an lo zakua an lo. Cheuhra cheukhat lawng lawng tang lai a ti. Raldoh awkah minung thongkhat he aa thawh i khuapi cu zakhat he lawng nganh an si lai. Zakhat he aa thawhmi cu pahra he lawnglawng nganh an si lai ti. Zakhat he aa thawhmi pahra lawng tang lai. Thongkhat he aa thawhmi zakhat lawng tang lai. Bawipa nih chimmi si. Ka zum lo na ti zong na ton ko lai. Zeitluk naa zuam zong na ton ko lai. Kei cu ka ton cang caah kaa fianmi si. A tong rih lomi nih zeitluk in ka tong lai lo na ti zong na ton te lai. A tong cangmi cu kan i fian cang. Kan i fian cang. A ngan panga hme pali. Mah hihi Bawipa nih Israel mi sinah a chimmi bia a si. Ha siapa Israel mi sinah a chimmi bia bi na rel e. Oh Bawipa nih Israel mi sinah chim nangmah an chim ah na thei lai maw? Ni ni ah kanmah kan chon kan thei lai maw? Kan theih lo caah pe he tiah Bible ca kan kawl cu. Thei u si law Bible ca kawl hau lo. A hme panganak Amos a ngan pakhat, a ngan panga, a hme panga in paruk kha kha Isaiah a ngan pakhat a hme panga pasarih he aa lo ngai. Asinain an kum ca khat lo. Amos cu Isaiah nang kum sangma upa deuh, sawmnga upa deuh. Amos a ngan panga hme panga. Nan nun nan nun nun nan duh ahcun keimah sinah ra u. Ha. Nun nan duh ahcun keimah sinah ra u. Amos a ngan panga hme panga. Nun nan duh si ahcun keimah sinah ra u. Bethel ah kal hlah u ti kha. Amos a ngan pali ahcun Bethel ah ra u la sual u. Gilgal ah ra u la sual chinchin u ti kha mu. Atu cu Bawipa nih Bethel ah kal hlah u ti. Atu lio ah aa porhlawmi hna an i kan kalnak ah kal hlah u ti. Biakinn a si zong ah an i porhlaw kal hlah u ti si. Biakinn chungah porhlawnak an tuah sin va kal hlah u. Bethel zong ah va kal hlah u ti. Bethel ah kal hlah u. Gilgal ah kal hlah u. Israel mi hna an i porhlawtnak hmun kip le an i nuamhnak kip ah kal hlah u. Zeicahtiah Gilgal cu kalpi a si lai kha. Bawipa nawl ngai lomi hna an i nuamhnak hmun vialte cu a hrawh lai. Gilgal cu kalpi a si lai. Bethel cu siasal inn ah aa cang lai. Zote u kha siasal inn ah aa cang lai. Atu cu a ngaitu hna ah khan Laitlang in a ngaimi zong kan um, Kawlram in a ngaimi zong kan um, America te hna in a ngaimi zong kan um caah America le Canada le Europe ram vialte ah biakinn kha atu siasal inn ah a cang dih cang. Zeiruangah kan in America mi kan zohchoh tukmi hna khi an tla dih cang, an nun a tla dih cang. Bawipa nawl a ngai ti lo, an pupa Bawipa nawl ngaihnak thluachuah an comi kha annih nih nuamhnak an hman cang. Canada te hna cu biakinn khi night club ah a cang dih cang, thamin sai ah a cang dih cang. Canada biakinn kha thamin sai ah an tuah, night club ah an tuah, kung fu cawnnak an hman. American zong si ko. Biakinn an zuar lai ah thla an cam. Zeitin thla an cam? Maw Bawipa hi biakinn hi kan zuar cang lai i Khrihfa mi nih caw hna seh law tiah thla an cam. Keimah kha thla an ka camter. Siapa thla kan camter lo zeidah ka cam lai? Kan biakinn hi kan zuar lai Khrihfa mi nih caw hna seh kan camter lo ti keimah nih. Ziah Khrihfa mi cu nan duh ti lo nan zuar mi Khrihfa na cawk khawh lai. Nan duh ti lo i Bawipa nawl nan ngai ti lo i biakinn vialte nan zuar cang mi na Khrihfa na cawk khawh lai. Asia ram le rami cu Khrihfa an um tung lo. Kha. Bawipa nawl an ngai lo i thla an cam. Bawipa nawl ngai lomi nih an biakinn kha Khrihfa nih cawk seh thla an cam. Khrihfa nih a caw dingmi Khrihfa an um ti lo. Thamin sain le nightclub pawl lawng an tang. Cun Gilgal ah kal hlah u, zeicahtiah Gilgal cu khuapi kalpi a si lai i Bethel cu siasal inn ah a cang lai. Paruknak. Nun nan duh ahcun Bawipa sinah ra u kha a ti ṭhan hoi. Nun nan duh ahcun Bawipa sinah ra u. Cutin a si lo ahcun kha Bawipa sinah nan ra lo a si ahcun ti Joseph kha mei bantukin a kang lai. Nun nan duh ahcun Bawipa sin ra u, Bawipa sin nan ra lo ahcun ti Joseph kha mei bantukin a kang lai. Bethel kha ahohmanh nih hmihpiaktu um loin a kang lai. Kha Bethel kha ahohmanh nih hmihpiaktu um loin a kang lai e ti. Bethel kha a kang lai i hmihpiaktu ngei ai lo. Cuka zan cu Isaiah na chim, atu Amos nih hin BC Amos nih hin BC 760 ah a chim i Isaiah nih BC 700 ah a chim ve. Zei a ti? Isaiah nih zei a ti? Atu bantuk ten a chim ve. Isaiah ka vun rel ta lai mu. Isaiah a ngan pakhat a hme pali panga paruk ah a misual phun ṭhatlonak in a khatmi dinlonak a tuah pengmi hna nannih cu nan lo cang kha Isaiah na ti. Isaiah ngan pakhat a hme pali ah a misual phun ṭhatlonak in a khatmi dinlonak a tuah pengmi hna nannih cu nan lo cang he ti kha kha Israel mi hna timi si. Kannih nih kan upat tukmi Israel mi hna khi Isaiah na timi si. Kannih cu Israel mi hna kan upat tuk. Bawipa nih thluachuah pek hna kan ti Pathian nawl an ngaih lomi kan rel duh lo. Ah misual phun ṭhatlonak in a khat i dinlonak a tuah pengmi hna nannih cu nan lo cang. Bawipa Israel Pathian thiang cu nan hlawt i hnulei ah nan chit caah nan sualnak nih chuk ah an hnuh cang hna. Ni nih kan hnuk le chuk kan zuanmi khi kan sualnak nih kan hnuhmi si. Atu Laimi vialte hmun kip ah an tlikmi khi an sualnak nih a dawimi hna an si. A hme panganak, zeicahdah nan puar chin lengmang ko kha zoh to. Atu lio ah pastor an puar tuk, an puar tuk. Evangelist an puar tuk. Zeiruang nan puar? Thawngṭha bia caah puar loin miphun thleidannak an puar. Thawngṭha bia a puarmi an um lo. Miphun thleidannak an puar. Nawlngaihnak a puarmi an um lo. Miphun thleidannak an puar. Meithal cawknak an puar. Meeting tuah biakinn chungah meeting tuahnak ah an puar. Cu ruangah pei ka ti cu lenglei zoh in a ral ṭhami hna khi va ṭih hlah u. An chunglei ah a kua. Lungkua pi um, thingkung kua he na lo. Lenglei i min hmuah puarmi hna khi va ṭih hlah u. Khakha Bawipa aa bochanmi an si lo. Bawipa aa bochanmi cu an puar lo, an chunglei ah Thiang Thlarau ṭhawnnak na khat. Zeicahdah nan puar chin lengmang ko? Fak chinchin in dantat maw nan duh? Kha Isaiah ngan pakhat hme panga. Fak chinchin in dantat maw nan duh? Maw Israel mi hna, nan lu cu hmai na khat i nan lungthin cu nan ruahnak cu a zaw dih cang. Atu lio ah kan Laimi Facebook a ṭialmi pawl an zawt ning cu ka lungfak tuk e, ka cei tuk e, ka nun chung ka philh bal lai lo e, a zungzal ka philh lai lo e, an cei ning hi an cei ning hi. Zei ruangah dah cu tluk in kan cei? Bawipa zuan hnawh loin porhlawtnak kan zuan hnawh caah si cu. Hi bantuk thawngṭha chimmi te hna, Bawipa bia ngaimi te hna kha zei an ti? Zawmtaihnak ah an hman. Curuangah pei Rangoon ah tu ka umnak hi rak ra to law ka ti lengmang cu. Ramdang ummi nan si ram chung min si zongah Bawipa bia ton nan duh taktak nan ton rih lo sin keimah sinah ra u. Hika hin Bawipa tonnak hmunhma tampi ka ngei. Zeitluk in dah ṭihnunnak hmun ah ka um, ṭihnung tuknak hmun ah ka um nain Bawipa nawl ka ngai caah ka ṭih tukmi vialte kha Bawipa nih a rem dih. Tlik a hau lo. Tlik a hau lo. Bawipa nawl ngai lomi cu theihnah a cawlcang cang kan an tli a ti. Theihnah cawlcang cu tliknak ding ah cawlcang misal thli hran caah cawlcang mi si. Isaiah ngan pakhat hme paruknak nan ke chik in nan lu thlung tiang nan pum cungah hin khuazei hmanh ah damnak a um lo kha zo to bia an chimmi zong damnak um lo khua an ruahmi zong damnak um lo Khoika an chim aw damnak um lo. Facebook an thlah zong an dam lo. Chiatsernak lawngte, chiatsernak lawngte. Pathian fale ka chungin chiatsernak bia tam tuk a chuak. Hma le rung in nan khat dih. Nan hma cu an in ṭawlpiak hna lo i an in tuampiak hna lo e. Kan hma ṭawlpiaktu kan nei lo, tuampiaktu kan nei lo. Kan hma kha Facebook kan thlah i kan hma ṭawlpiaktu an um lo i zei an ti a ze na mawl lo e na celh lai lo e kan tuarpi tuk ve a ti a tuarpi lo hma ngei lo kan tuarpi tuk timi bia hi lih chim a si hma ngei lo Zeiruang ah hma ngei lomi nih hma ngeimi tuar cu tuar khawh lai. Hma ngeimi nih kan tuarmi cu a fak tuk. Hma ngei lomi nih tuarpi khawh si lo. Lih chim si ka kha. Ramdang ummi vialte zong kha ramchung mi kan fak tuk an ti lio ah kan tuarpi tuk in an ti lai lo. Bawipa sin a tli u sih ti ding si. Zeiruang ah na tuar lomi kan tuarpi na lih. Na duh ah namte nih sawh ve hen. Namte nih sawh law cu hnu ah kan tuarpi tuk ti aw na thi chuak ve seh. Thi chuah ta loin kan tuarpi tuk e ka lungfak tuk e na timi cu lih chim si. Cu ruangah pe lih a chimmi hi Facebook ah vawlei vel nga an vel lio ah Bawipa nawl ngaimi cu kar khat hmanh kar manh lo ti lengmang cu. Bawipa nawl ngaimi kar khat hmanh an kar hlan ah lih chimmi cu vel nga nan vel. Vawlei cung vialte nan vel dih. Cheukhat nih le Facebook ca an thlah i kan vun rel i tlang thum kan rel ah khan cawnya pakhat, tlang nga kan rel ah cawnya pakhat. A reltu pa mit cu a vaivuan dih. Si maw cawk lai, angki ma cawk lai tiin vaivuannak a phan. Zeiruang ah dah thawngpang na ṭial ko mi cu, zeiruang ah dah angki zuar mi cu na ṭial chih? Tangka kawlnak ah kan hman. Sia Van Rang nih a chimmi ka tial lai na vun ti i tlang thum na tial i cawnya na tial colh. Sia Van Rang cu cawnya maw si? Nunnak pek in bia kan chim cu kan nunnak pek kan pek cu ya nunnak pek mi cu fanghlei nga mang angki an in zorh. Cu ruangah pei ka ti lengmang cu nan tangka cu he nan ngaihmi tangka cu sizung nan phanh tikah dih te lai zo te u. Atu lio ah thla ka campiakmi hna nih zei an ti? Siapa sizung ah ka phaisa dih cang ee an ti na dam maw ti dam hlah. Zia cucu na dam lo si hnga sibawi te nih damter kho lo maw ti sibawi te vialte ka tawn dih cang ka dam lo an ti aw si tak ee cucu sibawi hmanh an damter kho ding na dam kho ti lai lo. Siapa bawipa lawng nih tuah khawh timi ka theih i nangmah nih ka cam ee kei zong ka thei ve lo. Kei zong thlacam i minung an dam timi zong ka thei ve lo. Zia siapa mi thla na cam pe an dam tung. Ee thla ka cam pe an dam mi an um lo. Bawipa nawl a ngai mi lawng an dam. Thlacam piak an dam si lo, Bawipa nawl ngai an dam si. Bawipa nawl ngai mi lawng an dam. A ngai lo mi cu an dam lo. Zei ruang ah dah Bawipa nawl ka ngai ka dam ti lo in van na thla ka cam piak ka dam tiah nan ti. Nan hlih lawng te ka ti. Sia van lawng na thla ka cam piak ka dam ti nan hlih lawng te. Bawipa nawl ngai dam mi lawng te si. Nawl ngaimi nih dammi kha thlacam peng ka dam na ti si ahcun thlacamtu vialte kha keimah nih ka cam an ti dih lai. Mizaw pakhat a vun dam tikah thlacam piaktu keimah ka si a timi thongkhat hong kan um. Nanmah nih thla nan kan campiaknak thong in ka dam cang ai ze hrawkhrol lawngte. Bawipa nawl ngaimi an dam. Baibal chungah zoh Bawipa nawl ngaimi an dam. Nawl a ngai lomi thlacam an dam bal lo. Nawl ngaih kha nawl ngaih kha thlacam in a sa thu re timi mu. Nawl ngaih kha thlacam in a sa kan thu, nawl ngaih kha zumnak a sa kan thu, nawl ngaih kha thlacam tampi cam a sa kan thu mi cu Bawipa na duh lo. Bawipa na duh lo. Nawl ngaih kha raithawinak ding ah sa na thu mi Bawipa na duh lo. Duh lo. Hika an zeiti Bethel ah kal hlah u. Atu nai ah Isaiah ngan pakhat a hme panga paruk te kha a donghnak te ka chim ta rih lai mu a dih rih lo caah. Isaiah ngan pakhat a hme panga ka rel cang paruk ka rel cang atu pasarihnak ka vun rel ta lai. Nan ram cu a rawk dih lai kha zoto. Isaiah ngan pakhat hme Isaiah na chimmi nan ram cu a rawk dih i nan khua cu a kang dih kha. Ni ni ah Baibal ca rel loin kan khua kangmi khi he te vawlei cung khuazakip ah na thlahmi kha tangka na kawlmi si. Zei nan ti? A rau hlan ah inn ṭha ṭha a cang lai an ti. Ramdang mi nan rak sak lai. Tangka na kawlmi si. Ramdang mi nan rak sak lai i Bawipa nih a khangh ṭhan lengmang ko lai. Jerusalem man pei voi li voi nga khangh cu. Jerusalem biakinn man pei voi li voi nga khangh cu. A ramdang mi tangka nih cun na khangh khawh lai. Ramdang mi anmah le mah na kham kho lo ve. America vialte kha tornado nih a duah dih cu, thlichia nih hran hnawh dih cu, inn le lo rawk dih cu. Anmah le mah mah na kham kho lo dina lai tlang kham khawh lai. Hrawkhrol rian lawngte, lih chimmi lawngte si kha. Ramdang phan bal lomi nan kan hlen. Ramdang phan bal lomi nan kan hlen. Atu America na tornado phanmi vialte thli hrangmi vialte zian kham lo. Bawipa nih a tuah hnu cu ahohmanh kham kho lo, kham kho lo. Nan ram cu a rawk dih, nan khua zong a kang dih, nanmah min phu hrimhrim ah ramdang mi nih khan nan ram cu an lak i an hrawh dih kha. Kan min hmuh ah kang dih. Aho nih na tuah Bawipa nih keimah nih ka tuah ti, keimah nih ka tuah ti. Sayapa, hihi na theih ah ziah hlan lio ten na chim lo ziah tu zan ah na chim nan ka ti lai. 1990 le kum ruk ah Thlantlang ah ka chim. 1997 ah Thlantlang ah ka chim. 1998 ah Hakha ka chim. 2004 ah Hakha ka chim. 2013 ah Hakha ka chim. 2013 ah Hakha hi Bawipa nawl an ngai lo caah inn a sami vialte sa ti hlah u. Nan sak ahcun nan ngaichih lai ka ti, a sami vialte nan ngaichih dih. Khakha zei ruangah nawl ngai lomi hna caah Bawipa nih a tuah dingmi ka theih caah a si. Atu zan zong ka chim hi, nikum zong ah ka chim. Atu hi Kawlrampi ca Bawipa nih a ka fialmi um caah Kawlram ah ka um. Zia na kal hnawh lo, zia na tuah lo, keimah nawl si lo, Bawipa nawl si. Minung duh ning kal kaa tim lo. Cu lawng kan zei ti kha nan duh ahcun ti Bethel ah kal hlah u. Nun nan duh ahcun Gilgal zong kal hlah u. Miphun thleidan bu zong kal hlah u. Atu cu ramdang phanmi hna Laimi kan pale pawl cu ramkip ah Khrihfabu an dirh i miphun thleidannak ca ramkip ah miphun thleidannak an tuah. Laimi hmanh khi an ṭhen an ṭhen an ṭhen an ṭhen i a hme tuk an ṭhen dih cang. Miphun thleidannak nih Bawipa lung tong bal lo. Bu thleidannak nih Bawipa lung tong bal lo. Hrawkhrol nun nih Bawipa lung tong bal lo. Tong bal lo. Culawng nan duh ahcun Gilgal ah kal hlah u, Bethel ah kal hlah u, Bawipa sinah ra kir u. Cutin a si lo ahcun Joseph kha mei bantukin a kang lai i Bethel kha ahohmanh hmihpiaktu um loin a kang lai ee. Amos a ngan panga hme pasarih ka kal ṭhan lai. Biading kha a bingtelet in a thlai. Biading kha a bingtelet in a thlai i dinnak kha vawlei ah a hrilhtu hna. Mirang Baibal ahcun Mirang Baibal ahcun zei ti ti si ahcun Who you who turn justice into bitterness nannih cu biading kha a bingtelet in nan thlai ti. Dinnak kha vawlei ah nan hrilh ti. Kan lai kan lai holh ahcun biading kha a bingtalet in a thlai i dinnak kha vawlei ah a hrilh i Amos a ngan panga hme pariatnak ah amah cu likuk canthum firang kha a ser i muihnak kha zinglei ah a cantertu a si. Rili chung i ti kha a auh hna i vawlei ah a thlet hna. Kha kha cu Bawipa tuahmi a chim duhmi si. Pasarihnak kha minung pawl nih kan tuahmi, pariatnak kha Bawipa tuahmi, Mirang Baibal ah cun fiang ngai. Kan Lai Baibal ah cun a vun i cawh sual, a vun i cawh sual. Mirang Baibal ahcun Amos a ngan panga hme pasarih ah you you a ti nannih cu a ti who turn justice into bitterness nannih cu dinnak kha a bingtalet in nan thurter cast righteousness to the ground dinnak kha vawlei ah nan hril kha a hme pariatnak he a ti Bawipa cu a ti he who made the Pleiades and Orion who turned blackness into dawn Bawipa cu zantim bi khi zingka canter khawh ti who turned dark, dark, who darkens day into light chunpi zong hi muinak ah canter khawh e ti who calls for the water of the sea rili pi khi au i tlang cungah ti a toih khawh e ti ti a toih khawh a hme pariatnak le pakuanak pakuanak kal cang lai pakuanak pakuanak cu amah cu firuk kha fitlaw hnuah chuah i mitsur thei lo tu timi arfi a chuah hnuah firuk kha a tlaktertu amah kha a si. Hi thil a tuahtu hi a min ah Bawipa a si tiah a ti. Lai holh cu tlawmpal te vun har deuh caah Mirang holh ka vun rel ṭhan lai. Pakuanak. Pakuanak cu hitin a ti. He flashes destruction on the stronghold. Anih cu ti fek tuk in an sakmi te hna kha a hrawh khawh. Bawipa cu fek tuk in an sakmi te hna a hrawh khawh. Titanic a hrawh. World Trade Center a hrawh. World Trade Center a hrawktu hi Bawipa si cu. Kannih cu Muslim pawl nih an hrawh kan ti minung kan pu lengmang. Ni ni ah thil na cungah tlungmi vialte khi Bawipa sin a ra timi na pem lo ahcun minung na pu lengmang lai. Minung na pu lengmang ahcun hnulei na kir lengmang ko lai hmailei na kal kho te lo. Na kal kho te lo. Kha a hme pahranak a hme pahranak ṭhatlonak tuahtu zung ṭhatlonak tuahtu zung i a chuahpitu a hua i biatak a chimmi a fihmi hna ti ṭhatlonak nan tuah tikah an taingtu pawl nan huat biatak a chimmi nan huat khakha chim duhmi si Mirang holh ah cun tin a ti you hate the one who reproves in court biaceihnak zung ah na sualnak a chimmi nan huat and despise him to tell the truth biatak a chimmi kha nan zawmtaih Atu lio kan Laimi pawl cu thawngṭha bia biatak a chimmi kha an zuamtaih i thawngṭha bia a nuamhnak a chimmi kha an duh. Thawngṭha bia an ti miphun kong chimmi kha an duh i Bawipa duhnak chimmi kha an zuamtaih. Kei hoi hna cu ca ka kuatu pawl hi zuamtaihnak ca lawng tein ka kuat. Nangmah te hna cu voi thong kha rawl na ul zong zeihmanh kan rel lo e tiah an ka ti. Mi an zawmtaih ning a mak. Khakha zeidah si? An pemh lo caah an kan zawmtaihmi si nain kan zei ti Bawipa nih kha hna kha sual ngaihchihnak an kir a hau ti. Sual ngaihchihnak an kir lo si hnulei an kir lengmang kir lengmang an thi te lai. Anmah caah khan hmual a ngei lo. Keimah cu zeitluk an ka ti zongah ka zeihmanh pawi lo. Ngakchia nih upa kha a thongh lengmang zongah upa cu zeihmanh pawi lo ngakchia kha a rawk. Ngakchia nih nu le pa kan huatmi khi nu le pa an rawk lo fale kan rawk. Fale kan rawk. Kha atu cu hleikhatnak kal lai. Nannih nih sifakmi kha nan lamchih hna kha. Ni ni ah nan hmuhmi vialte zoh tuah sifakmi lamchihmi lawng te an si. Laitlang ka va kal i kan hnulei uknak vialte ka zoh i sifakmi lamchihmi lawng te an si. Nannih cu sifakmi kha nan lamchih hna, rawl kha hramhram in nan chuh hna. Atu lio ah zeitluk in dah Kawlram le Laitlang ah harnak kan ton. Ramdang a ummi kan nu le kan pa kan fale pawl, Kawlram a ummi an nu le an pa an fale caah pawcawmnak ding ah rawl ei ding caah tangka hmanh kua kho lo. Cu lai fang ah meithal caw law tiah kha kha timi hna ka zoh kha. Zeitluk in dah nu le pa hmanh cawm kho lo in thlacam an hal lio ah tangka an kholter. Kei hoi hna cu nifatin te hi Laitlang ah nu le pa a zawmi caah thla ka cam piak ka thi lengmang. Fong i atu le tu lut. Siapa thla kan cam piak law an ti. Cutluk i kan nu le pa nuhmei ngakṭah santlai lo mizaw hna an thi dengmang lio ah kha mizaw a thi dengmang mi hna caah rianṭuan pakhat hmanh um loin porhlawtnak lawng te tlang an au. Kawl kha hramhram in nan chuh hna caah nannih nih lungremhmi inn cu i sak hmanh u law a chungah nan um lai lo. Kha. Nannih nih lungremhmi inn kha i sak hmanh u law a chungah nan um lai lo. Mirang Baibal ah cun zei a ti? You trample on the poor. Mi sifak nan lamh chih hna ti. You for him to give your grain. An rawl te hna nan chuh chih hna ti. Therefore, curuangah, though you have built stone mansion, lung in sakmi inn ṭha ṭha nan sak ko lai nain, you will not live in them. A chungah nan um lai lo a ti. Zeitluk inn ṭha nan sak zong a chungah nan um lai lo a ti. Nannih nih mitsur dum ṭhaṭha nan ser hmanh ah a hang nan ding lai lo ee. Though you have planted lush vineyard, mitsur tampi dum nan tuah lai nain ti, you will not drink their wine, a hang nan ding lai lo ee. A hme hlei khatnak. Atu a hme hlei hnihnak. Zeicahtiah nan ṭhatlonak kha zeitluk in dah a tam i nan sualnak kha zeitluk in dah a tam ti cu ka hngalh ko. Bawipa na hngalh dih. Bawipa na hngalh dih. Kan ṭhatlonak kha zeitluk kan thuh zong ah Bawipa na hngalh dih. Kan ṭhatlonak kan thuh i kan ṭhatnak kan langhter zong ah Bawipa nih kan ṭhatlonak hngalh dih. Zeicahtiah nan ṭhatlonak kha zeitluk in dah a tam i nan sualnak kha zeitluk in dah a tam ti cu ka hngalh ko. Nannih nih a sual lomi kha nan hrem hna i tlanhnak man caah mi kha nan hren hna i zeihmanh a ngei lomi cu biaceihnak zung ah khan nan ṭhawl hna. Biaceihnak zung ah lat a pe kho lomi cu an ṭhawl hna. Lat a pe khomi na tei. Tanghra awngmi hmanh khi tangka pe kho tuan awng i a pe kho lo tuan sung. Bible siang an kai tikah ca aa zuam tuk i tanghra a sungmi kha Bible siang ah kai ding ah aa har cang a kai kho ti lo i tanghra ca fiar i a awngmi kha Bible siang an phan. Ka sianginn ah tanghra cangpuai a fiar i a awngmi pawl an rak phan i ca an thiam lo tuk. Ca an thiam lo tuk. Tanghra na ong taktak maw tiah ka hal i ka pa a phung ning ka ong ko ti a phung ning cu si ka ti lai lei tuah ning in ti lai lei tuah ning si ti saya te kha tangka an pek i mekhun an kan pek i kan phi ko cu ta. Cucu zei na Bible siang cu na kai ngam ka ti Pathian fa pe ka si cu ti hoi. Kannih cu Pathian fa simi a laka ngahmi an kan i porhlaw i nawlngeihnak lei poah ahcun zei kan rel lo. Bible siang kai ca an thiam lo, an dih tiang ca an thiam lo. Ca an thiam lo. A hme hlei thumnak. Cucaah khi caan ah cun ti khuaruat thiammi hna cu dai tein an um ziar te ko lai. Zeicahtiah khi caan cu caan chia a si caah atu lio caan ah hin khuaruat thiammi pawl cu dai tein an um ee. An cawlcang ngam lo ee. Zeiruangah caan chia si ee. Caan chia hleithumnak. Kha atu cu 13, 14, 15, 16, 17, 18, 27 si kha zei si Mirang holh ahcun the day of the Lord a ti. Bawipa a ra cang i zeidah an ton? Bawipa ra cang, an ton cang lai, an ton cang lai. Kha 15, 16, 17, 18 nak 16 nak ka thok lai mu 16 nak in 15 nak cu ṭhatlonak kha hua u law ṭhatnak kha duh u. Biading kha biaceihnak zung ah bawi ṭhutdan cungah ṭhutter u. Cuticun Bawipa ralkapbu Pathian cu Josef tefa a tangmi hna caah khan zaangfahnak a ngei lai, a hei a hei ngaih phum ko hnga. Hleiruknak. Cucaah hihi Bawipa ralkapbu Pathian bia cu a si. Lam kip ah khan ṭahnak a um lai i kha Bawipa a rat tikah cun Bawipa a ra cang lai. Lam kip ah khan ṭahnak a um lai i khua chung tlonlennak bualrawn paohpaoh ah khan aihramnak a um lai. Kha Bawipa a ra tikah cun nawl a ngaimi hna sinah si ti lo, nawl a ngai lomi hna sinah a ra cang caah an i ruahchanmi thluachuah kha tawn ti loin ṭahhramnak le aihramnak lawng te an ton. Lamkip ah khan ṭahnak a um lai i khuachung tlonlennak bualrawn paoh ah khan aihramnak a um lai i lothlo kha ṭap lothlo kha ṭap tiah an ti hna lai i ṭah hlah law thiammi hna cu ṭap u tiah an kawh hna lai. Ngaihchiatnak hla phuahtu tampi an ra lai. Atu lio ah hlaphuah thiam vialte kha Laitlang ngaihchiatnak hla kha an phuah ciammam lai i ka dai lai lo vawlei dong tiang an ti lai. Ka pa Hrang Nawl nih ka dai lai lo vawlei dong tiang a ti a hrin ṭhan hnu ah ka hal i khakha cu ka rak i chuah sual lio hla si a ti. Chuah sual hla si kha. Kannih cun Pu Hrang Nawl hla an ti an duh tuk. Pu Hrang Nawl hla cu si ko na aa chuah sual lio hla si. Chuah sual hla. Ka dai lai lo vawlei dong tiang kha mino vialte kan duh kha kha chuah sual hla si chuah sual hla. 17nak mitsur dum chung kip ah khan ṭahnak a um lai i zeicahtiah nan lakah kaa chok cang lai caah a si ee kha. Nan lakah kaa chok cang lai i ṭahnak lawng te um lai a ti. Zeilawng la Bawipa kan lakah aa chokmi cu ṭahnak lawng te um khawh. A nawl kan ngai lo caah. Mitsur dum chungah khan ṭahnak a um lai i zeicahtiah nan lakah kaa chok cang lai caah a si. Zeicahtiah nan lakah kaa chok lai tiah Bawipa nih a ti. Bawipa kan lakah chok ṭahnak lawng te si cang. Zei ruangah a nawl ngai lo ruangah. 18nak Bawipa nih a hngakhlangmi hna nannih mihrut hna kha Bawipa nawl ngai lo in Bawipa ton aa timi hna kha mihrut hna ti. Bawipa nawl ngai lo in Bawipa ton aa timi kha mihrut hna kan ti. Laimi tu lio ah Bawipa ton timi vialte hi mihrut ah kan cang kho. Zeiruangah a nawl ngai lo in ton cu ṭihnung tuk. Bawipa nih a hngakhlangmi hna nannih cu mihrut hna. Bawipa ni cu nan caah sullam zeidah a si lai? Muihnak a si lai, ceunak a si lai lo. Kha zoh to. Bawipa nawl ngai lomi hna nih Bawipa ton cu muihnak a si lai e ti ceunak a si lai lo. Minung nih chiandeih a zamtak i vom he an i ton bantukin inn chungah a lut i vanpang a vun dah i rul nih a cuk bantukin a si lai. Kha. Pakulnak. Bawipa ni cu khuaci muih ni taktak a si ko lai i ceunak ni a si lai lo. Ceunak um loin a mui dupmi ni a si ko lai. Kha Bawipa kan i tong nain Laimi kan mui dih. Zeiruang dah kan mui? Zei Bawipa fa kan si lo maw? 21nak Nan puai hna cu ka huat hna i zei ah ka rel hna lo ti. Zeitluk puai kan tuah zong ah Bawipa nih zei rel lo. Christmas thlacamnak na tuah zong ah, thlacamnak phunphun na tuah zong ah zei ka rel lo ti. Zei ruangah nawl ngai lomi puai a duh lo. Nan puai hna cu ka huat hna i zei ah ka rel hna lo. Nan sunhsakmi nan pumhnak hna cu ka duh hna lo. Nannih nih nan raithawinak hna le nan thawhlawm hna kha nan ka pek tikah ka cohlang hna lai lo kha. Bawipa nih cohlang lo ahcun zeidah na tuahnak lai? Na thawhlawm kha Bawipa na cohlan lo ahcun zeidah na tuahnak lai? Nan raithawinak pawl le nan thawhlawm hna kha nan ka pekmi tikah ka cohlang hna lai lo. Raithawinak ca i nan hmanmi saṭil hna zong kha ka cohlang duhmi hna lo. Nan hla aw kha ka theihter ti sawh hna hlah u. Kan hla aw zong ngai duh lai lo. Lunglen hla le Laitlang hla le chokhlei hla zong ka ngai duh lo ai ti. Ka ngai duh lo ti. Nan hla aw kha ka theihter ti sawh hna hlah u. Nan thongloi aw kha ka celh ti hna lo. Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u law, dinnak kha cat loin tiva bantukin luanter camcin ko u. Nannih Israel mi hna, kum 40 chung ramcar chung i nan um lio ah khan raithawinak le laksawng nan ka pe bal maw? Kha. Nihin ni ah ramkip phanmi hna zong nan ngai. America zong, Europe zong nan ngai. America nan phannak a sau rih lo, Europe nan phannak a sau rih lo. Nan i porhlawt ning kha cu Bawipa nan lonh cang. Laimi nih meithal kan cawk lai, ka renmi vialte kan lon lai, ka chimmi kan lon lai, din biafang te hna nan hman cang. Ti a nung tuk. Vawlei cung i ṭih nung bikmi biafang si. Thluachuah comi kum nga hmanh phanh hlan ah kum thongkhat thluachuah comi te hna kan zuamtaih cu zeihmanh san tai lo. 25nak Nannih Israel mi hna, kum 40 chung ramcar chung i nan um lio ah khan raithawinak laksawng nan ka pe bal maw? 26nak Pe hlah, nan ka pe lo e ti. Nan rak ka pe bal lo. Sihmanhsehlaw atu cu nan caah nan i sermi nan siangpahrang sakul le nan siasal kai uam nan arfi pathian hna cu nan i phorh hna lai. Khakha kan Lai holh kha tlawmpal te a har deuh si ahcun Mirang holh ka vun rel chih lai. Mirang holh 25 nak Did you bring me sacrifices and offering? 40 years in the desert. Ramhar chungah kum sawm in um lio ah sacrifice raithawinak le offering thawhlawm nan ka pe maw ti. 26nak You have lifted up the shrine of your king kha. The shrine of your king timi cu kan Bawipa, Bawipa Jesuh si lo, Bawipa Pathian si lo, ni ni ah bawi dang kan nei. Kan thinlung kan duh bikmi bawi kan nei. Laimi nih kan upat tukmi kan nei. The pedestal of your idols, nan siasal. The star of your God, nan i bochanmi nan Pathian, which you made for yourself, nan mah te nan tuahmi ti kha atu ah kan Laimi kan mah te kan tuahmi cu zei si meithal kan cawk he te kan mah te meithal kan cawk Kanmah tein he te meithal kan cawk. Atu cu nuhmei ngakṭah tiang meithal cawknak i tel lio ti si. Kanmah tein siasal kan tuah. Bawipa Jesuh nih Peter sin zei ti zei ruangah dah ka hmai ah vainam na hman? Ha. Bawipa Jesuh hmai ah vainam hman khawh si lo. Peter zei ruangah dah ka hmai ah vainam na hman? Vainam a hmangmi vainam an thi lai. Keimah ka hmai vainam na hman. Vancung ah ka ralkap tam tuk an um. Vainam hmang duh ning law vancungmi ka auh hna lai i a thong thong in an ra lai i vainam an hman lai. Kaa tim lo ti. Zei ruangah dah meithal kan cawk? Kan pa cu vancungmi tam tuk ngei si. Atu kei miakdawk ah ka um i zei an ti? Siavan ram u, miakdawk na um mi hi na ṭih lo maw ti zeidah ka ṭih lai ti kan ṭih nung tuk mi hi ti. Keimah ka pawng ah vancungmi thong 20 thong 30 an um. Vancungmi a thong thong an um. Vancungmi a thong thong kha chim rih lo vancungmi pakhat hmanh tei lai lo. Zeitin na theih khawh? Daniel chindeih kuang chungah an chiah lio ah khan vancungmi pakhat nih chindeih vialte ka phih dih khawh. Vancungmi pakhat nih chindeih ka vialte phih dih khawh. Zoto sahrang chindeih ka vialte hmanh vancungmi pakhat nih phih dih khawh ahcun minung thamtham zia foi la foi tuk tung. Minung ka phih cu foi tuk tung. Zeidah har? Zeimah har lo. Chindeih vialte ka hmanh vancungmi pakhat nih phih khawh ahcun Daniel ngan paruk a hme hlei kua pakul kul khat zoh u law Daniel ngan paruk a hme pakua hlei khat hme hlei kua pakul kul khat ah Daniel ti vancungmi pakhat nih chindeih vialte ka phih dih khawh ti aa foi tuk. Cutluk a foimi cu maw he tiah meithal an cawk. Phaisa ngei lomi tangka vialte kholh in kan cawk. A cawknak hmun hmanh thei lo kan kawl. Zeiruang dah cutluk harmi kan tuah? Vancungmi pakhat hmanh nih cutluk an khamh khawhmi cu. Cu ruangah zeiti kan Bawipa nih zeiti cutin kan nawl nan ngaih lo caah kha a donghnak ka chim cang lai. Therefore, cu ruangah you will be among the first go into exile. Your feasting and longing will end. Kha. Lai holh ka rel lai 27nak. Damascus Pe hlah, nan rak ka pe lo, sihmanhsehlaw tu cu kha Kulasinak Damascus pinlei sal i va ṭuan va ṭan awkah kan ṭhawl hna lai i ti. Cuticun Bawipa nih a ti, a min cu ralkapbu a si ti. Mirang holh ah cun tin a ti, You will be Therefore I will send you into exile. Curuangah nannih cu ramdang ah kan kuat hna lai ti. Atu ramdang an kalmi khi Bawipa nih kan kuat hna lai timi si. I will send you into exile beyond Damascus. Nan hmuh khawhmi tlang liam bia kan kal hna lai ti. Kanmah kan rak no lio ah kan tlangval lio ah hla kan phuahmi cu tlang hradan ah kan i ṭhen tiah hla kan phuah. Hakha dana sianginn kaimi khi kan khua in a hla bik ah kan kal an ti. Tlang hradan ah kan i ṭhen e ka dawdaw. Ti le nga bang lungkhat leng ti lio kha ti hla kan rak phuah. Ti le nga bang lungkhat leng ti lio kha kan ti. Atu cu ti le nga bang lungkhat leng timi tlang hradan si lo, tlang thong zakhat lan. America te hna cu America le Laitlang kan khua karlak tlang kha rel tuah u law nan nun chung hmanh nan rel manh lai lo. Nan hmuh khawhmi pin lei piak an kuat hna lai ti. I will send you into exile beyond Damascus, says the Lord, whose name is God Almighty. Ralkapbu Bawipa nih ram kil kan hlawt hna lai ti. Laimi cheukhat cu Norway ram cunglei khi a donghnak tiang phan. Sweden ram cunglei donghnak tiang phan. Canada ram a donghnak tiang phan. America ram a donghnak tiang phan. Australia donghnak tiang phan. Vanlawng um hlah sehlaw kan i tong kho ti lai lo. Facebook um hlah sehlaw kan i chawn kho ti lai lo. Hlan lio cakuat i kua usilaw ṭhat thum a rau lai. Bawipa nih vawleicung hmun zakip ah kan kuat. Ka sinah kir u a ti. Zei ruangah dah kan phanhnak ram kip in Bawipa sinah kir loin Laitlang kir kan i timh? Kan tlol cikcek. Bethel ah kir hlah u. Laitlang a sual tuk. Gilgal ah kal hlah u. Laitlang a sual tuk. Laitlang Bawipa nan ṭami hna, thawngṭha chimmi hna an sual tuk. Bawipa nawl ngai an duh lo. A kan kuatnak ram kip in Bawipa sinah kir usih. Bawipa ton cu hmual a ngei tuk. Laimi ton cu hnulei kirnak lawngte. Laimi fim le ton ahcun na lungchung na hma kha damter loin a karhter lai. Lungfahnak a nganter lai. Na lungfahnak kha ti a tawih lai i na nun chung cham khawh lo tiangin na lungfak lai. Ka lung a fak tuk ee timi cu thluachuah si lo. Nawl ngai lo pawl i hnulei a kirmi hna i nun a si. Kha a lung a fak tukmi hna kha an pawng an va kal to. Bawmhnak kawl in an vak lai. Bawipa an tong lai lo. Bawmhnak kawl in vah dingah Bawipa nih ramtam kip ah kan kalter lo. Amah sin kir dingah kan kalter mi si. Laitlang kir ṭhan dingah Bawipa nih kan kalter lo. Amah sin kir dingah. Tuzan ah Global Encounter with God timi biafang te a rami hi Bawipa nih hmailei caah a kan chiah piakmi si si ahcun thluachuah taktak si. Laiholh in Pathian he i tonnak Pathian cu ngaingai cu nihin ni ah kan pem a si ahcun kan pa ka pa si. A min hmanh ka chim ngam chim ngam ding si lo. Mah pa min kha he chim ding si lo. Ka pa he tonnak ti man si. Atu kei hi fa ka ngei lo caah mu fa ngeimi hna kha nan fale kha nan fale nih khan nanmah nan min kha chim in ka pa ti loin ka fa nih khan ra lai van ram uk nangmah he ton ka duh a ti ah teh Kan Laimi cu Bawipa Pathian hi ka pa timi nakin Pathian timi kan thawtter deuh. Atu zong ah thla ka cammi Facebook i ka chawnhmi vialte le Messenger ka chawnhmi vialte an ti siapa Pathian Pathian hi zei ruang dah hitin a tuah hnga an ti. Zia Pathian cu zei Pathian na ti ti. Zia Pathian si lo ma ti a si e ti. Zia Pathian ka ti lai lo ah ti. Ka pa na ti duh lo maw? Ziah na pa si lo maw dah a si? Ziah na pa si ah ka pa na ti lo, Pathian na ti lengmang. Nangmah an hrin na pa khi te a min man na auh lengmang. Ne nia kan lungput nih hin nawl kan ngaih lomi a langhter tuk. Nawl a ngai lomi cu a lungput nih a langhter tuk. Na lungput nawl a ngai lomi kha hnu ah Na kaa a chuak te lai, a hnu ah na tuahsernak a lang te lai. Kan kaa a chuak, kan tuahsernak a lang. Cutikah aw ka pa nih a ka chimhhrinh, ka pa nih a ka cawnpiak, ka pa nih a ka pek ti loin ka pa nih a hmanmi paohpaoh ka sual kan phawt. Nangmah ruangah, nangmah ruangah, nangmah ruangah kan ti. Bawipa nih kanmah chimhrin ding ah a hmanmi hna kha sual kan phawt. Cuti na phawt lengmang si ahcun Bawipa na tong kho lai lo. Bawipa na tonmi kan hliah kho lai lo. Bawipa ton kha na hliah kho lai lo. A donghnak te ka van chim atu cu donghnak si ta mu. Thlacam a ka halmi nih zei ti siapa Bawipa ton ka duh ee ti aw zei ruang nan ton duh ti nanmah zong nan ton ve ka ton duh bak ve ti aw si tak kanmah ka ton nan ton duh ve aw zei ruang ah nan ton duh ti Pathian cu um um lo ti ka theih duh ve cu ta ti aw si tak tha tuk na hrin ṭhan cang maw te ka hrin ṭhan ah sau tuk cang ti ziah na hrin ṭhan ah sau tuk cang hnu ah Pathian um le um lo cu na fian duh Mi tampi cu an hrin ṭhanmi khi vancung phannak le hmah lawnglawng an ngah i Bawipa an tong lo. Bawipa zong kha ka pa an ti lo. Ka pa zong kha Pathian zong ka pa an ti duh lo. Ka timi cu na ton tikah teh ti nan tuah lai. Voikhat te hmuh ka duh a ti. Eh, voikhat te hmuh te hna cu sullam ngei ṭung lo. Zungzal um ti pe sullam ngei cu. Ka leh mi cu tin ka leh. Kan sianginn ah a rami siangngakchia pawl khi sianginn rak phanh tikah siapa na sianginn ah bel siang kai ka duh an ti tikah kei nih ka ton hna i zeiruang na kai duh tiah ka ti tikah nangmah cu Bawipa nih an hman i na siang cu a ṭha tuk an ti ka kai duh ve. Kei nih aw siang ṭha tuk cang maw na kai duh? Asia kei cu ka ṭha lo cu teh. Kei ka ṭhat lo caah na ka celh lai lo i na kai kho lai lo ee ka ti. Siapa kan celh ko lai a ti. Oh. Kannih cu kan dirhmun hi Bawipa nawl ngai si i rawl ei awk um lo zong ah ei lo, a um zong ah ei, a um lo ah ei lo. Na celh lai lo ee a ti. Eh, siapa na ka zuam tai. Ka celh ko lai ee an ti. Eh, sia kai ko ti an kai. Na ka zuam tai ka celh ko lai timi hna an ki lengmang ko. Zarh khat an um kho lo. Cu lawngah an rak phanh ka te ah a lung a tho tukmi hna kha an tli lengmang. A rak phanh ka te ah lung tho lem lomi pawl khi an tang lengmang. Voi tampi cu lung lung thawh tuk te hna a rami tampi khi an i tinhmi an ngah lo ahcun an lungdong lengmang. Bawipa ton ding zong ah hin naa tinhmi pakhat khat ruangah na lung a thawh sin lungdong a fawi tuk. Mah papi ton dingmi ah tinhmi pakhat ruangah ton cu sullam ngei lo. Ni ah Bawipa fa ka si ti aa fianmi vialte nih cun kan pa kan tonmi khi kan i tinhmi pakhat khat ruangah a roco ding te hna timi thluachuah con ti bantuk kan ton duhmi kha cu sullam a tlawm tuk. Mah pa cu mah pa cu ton bak ding, a nawl ngai bak ding, mah pa he i chon bak ding, ka pa ti bak ding, ka pa ka ti hmanh ah kei cu a ka hringtu ka pa ka ti mi nakin sullam a ngei deuh. Hanna ka ton zong ka pa ka ti. Zei ka ton paoh ka pa ka ti. Vanlawng a tla dengmang zong ah ka pa ka ti. Korea in Philippines kan rat lio ah vanlawng kan i cimi tla dengmang cang. Vanlawng tla cang lai e ti thlichia nih ton cang. Thlichia nih hren i Korea Philippines le zuangmi vanlawng kha thli nih a fenh caah Korea lei ah aa mer i rili lei ah tla deng cang. Vanlawng mongtu pa nih vanlawng thli nih a chawih i rili lei kan tla deng cang caah ahohmanh cawl hlah u a ti. Mipi vialte cu an au dih, kan thi cang lai an au dih, kua an zuk zok. Kei cu zeidah ka tuah? Ka au zong ka au lo, kua zong ka zuk lo, ka thi lai zong ka ti lo. Ka ṭhutnak hmun ah ka pa na fapa keimah ka um, rak ka philh hlah. Ka pa na fapa keimah ka um ka ti. Minute 5 a rau ah vanlawng cu ṭha ṭhan ko. Pilot pa nih zei ti? Vanlawng ṭha ṭhan cang ee a ti. A aumi vialte cu an ningzak tuk, an ningzak tuk. Ka thi cang lai timi vialte an ningzak tuk. Kuak a zukmi zong zei ti? The last smoke an ti. A donghnak kuak an ti an zuk. Sinain vanlawng a ṭhat ṭhan tikah an zuk ṭhan hau hoi cang. The last smoke si lo, an lih lawng te si. The last smoke, the last smoke an ti a donghnak an zuk ciammam i vanlawng ṭhat ṭhan tikah zuk ṭhan hau cang. Minung hi the last smoke ti a hmangmi an tam tuk. Kei cu ka pa na fapa ka um rak ka philh hlah. Ka thi zongah a fa ka si, ka nun zongah a fa ka si, vanlawng a tlak zongah a fa ka si. Vanlawng tla lai i Korea le Philippines lak rili cungah ka pum cu va tla lai i a va thi lai, a va thu ko lai. Sinain ka pa sinah ka phan lai. Cucu pei ni ni ah nawlngaih sullam a langhtertu cu si. Nawlngaih nih a kan pemtermi cu tluk a thukmi cu si. Piangthar nih cun vanlam phannak hle hma a kan pek i vanram ka sung ko ma sung kho lo te kan i elnak kan i vel dih. Vanram a sung kho lo timi le sung kho timi le khamnak a tlau kho tlau kho lo timi kan i thei sual dih. Kha nawl a ngai lomi cu an i thei sual dih. Nawl a ngaimi nih cu ve hna cu i thei sual hau lo. Ka pa ka um ko a za ko. Mah pa kha he tiah midang bantuk in hnahnawh hau lo. Cucu tuzan ah tete khanmi siseh law a zan hnihnak cu sinah a donghnak si caah a ngaimi vialte zong nan cung Bawipa thluachuah tlung ko seh. Ka au tuk ruangah le ka khuan tuk ruangah a thinhungmi zong nan rak ngaithiam ṭhan u. Hmailei ah Bawipa nih a kan tonter tikah thluachuah tampi a ton dingah nan cungah thluachuah tlung ko seh. Bawipa simin thluachuah nan cungah tlung ko seh. Amen. Amen.